Era ese pescado que va a caer, que el compa ya lo tiene casi de la uña, dice. De una aleta lo tiene ya. ¿Ah? De una aleta lo tiene. Ahí. Vamos a ver. Ya no jaló. Nada. El tuyo estaba jalando ya ratito. Y aquellos otros no han jalado todavía. Ya está cayendo la noche, papá. Nada. Nada trae. Sí, estaba jalando ya ratito, pero seguro comiendo de la carnada estaban de seguro. Ahí está. Y ya se va a zafar, tú. Con ponerla bien, que mira que se va a zafar. Nada, Jaime. Falsa alarma. Allá el compa está cocinando, allá está haciendo fuego, allá dice que ya está cocinando. Dice. Voy a ir a ver allá al compa, mejor que está cocinando. Andan los películas ya, ¿ves? ¿Cómo está ahí? ¿Cómo va la cocina ahí, papá? ¿Ah? Llevando puntos. Ey. Puro venadito ese. Venado. Está guisado, ¿va? ¿Ah? Del miércoles, la cacería del miércoles, ¿va? ¿Y qué vas a ir a hacer? ¿Traer más palos qué? Oh. Miren, señores, aquí estamos. Vamos a sentarlo aquí porque está frío. Por allá anda el compa Jorge, que anda pendiente de la caña, dice que se la pueden llevar. Ya está cayendo el atardecer, como pueden ver allá. Ya está cayendo el atardecer ya. Se está poniendo bien frío porque sí está bien frío. Está a una temperatura, creo yo, como de unos 45 grados. Y me imagino que sí va a bajar un poquito más la temperatura. Vamos a ver cómo los va. No ha picado nada hasta ahorita. Allá los muchachos del otro lado agarraron un colorado ahorita. Pero estamos en espera nosotros a ver qué cae. Aquí estamos a la par del juego, como pueden ver. Estamos calentando venado ahí de la cacería del miércoles. Nada, Jaime. Falsa alarma entonces. Mira qué bonito se mira el atardecer allá, las nubes allá. Ahí está la carnada todavía, ¿no? Ya, ahí está. El tiro va a ser bueno. Cayó bastante lejos. Oh. Para sacar eso con unas toallas, pues. ¿Y ya sacaste la tortilla? Oh. Estamos aquí calentando el venado, papá. Está bonito el juego, ¿eh? Bien calientito, es gente acá. Allá Gorguín está viendo la caña porque se le puede ir la caña. Que aquel día se le fue la caña también para adentro. Se la llevó, va. Yeah. El cuñado que anda haciendo, ella tiró también allá. Sí. Oh, sí, ya tiró, va. De en aquella no ha jalado nada, solo un cafiche ha caído nomás. En la nueva, en la principiante que andamos. ¿Ah? No ha querido llegar a algo grande. No ha querido, ¿va? Ya se calentaría. Ya, porque eso sí se siente como quemado. ¿Oh, sí? Desde encima no está quemado. Oh. Pero está bueno. Ahí se va a cocinar bien esa. Bueno, que eso es lo que es caliente, porque venía un poco caliente. Ajá, la sentí que estaba un poco caliente. Fíjate que te miras bien vergón, fíjate. Cocinando ahí estilo así como... Ya me puedo casar. Ya te puedes casar, fíjate. Ahí lo que hace falta es la princesa.
está bien. Todo está bien, ahí lo que necesita la princesa que te va a hacer caso. ¿Se calentaron? Sí, pero se quemaron. Se quemaron. Sí, por eso te dije yo que Yo te dije que un ratito la calentaras tú. yo no quiero dejar ahí. No, pues las de arriba, ¿no? No, todas. No, hombre. Carbón está sacando aquel. No, hombre. ¿De verdad se quemaron todas? Se quemaron, ¿ves? De la orilla. Anda a envolver otra pues y la pones un ratito nomás. No, hombre, que ese es el plan es tirarlas así en los brazos. No, y andás para estarla sacando. Ahí vas a amanecer y yo comiendo. Pues sí. No, solo con un ratito que los tengas ahí, solo tantearle el tiempo. Se pegan, ¿Ah? se pegan. Ay, guapa. Fíjate cómo estás cocinando ahí, chapo. Joder. La hambre, papá. No, es que andas el cuchillo largo, güey. No me metele en el cuchillo y la pones así para adentro, así, ves, como una estaquita así. Y la parrilla que dejamos el otro día aquí. Ah, a ver, ¿dónde estará vos? Por allá la dejaron, ¿no? ¿O cuál parrilla dijimos? Sí, Mira, ve, la miro. A ver. Si la miro, ¿qué le digo? Dígale que venga mando para acá. saludes. Que venga para acá, dile. Ay. No, que de humo sí pica, papá. ¿Cómo olvidaste todavía? Ey. Ya empecé a llorar porque ya sentí yo que me picó bastante. Ah. Papá, es que yo estoy acostumbrado. Fíjate que me voy a retirar porque... Estoy acostumbrado ya en el rancho, hermano. ¿Ya estás acostumbrado así como en el rancho, cocinar en el rancho? ¿O de? Hermano, ¿O me acuerdo cuando me tiraba yo del caballo. te recuerdas cuando andabas en caballo y todo? Sí, hombre. ¿Tirador eras allá o qué era? Me bajaba con el machete. ¿O sí? Así como al estilo manchito. ¿O al estilo Menchito Creo eres que tú? en caballo. ¿O sí? ¿Pero en caballo? Bonito el caballo. ¿O sí? Se llamaba Centauro. Centauro se llamaba. Pero no eran los caballitos del Zodíaco que andabas tú y alguno ahí. Basado en esa novela yo le puse Centauro. Basado en esa novela. Ay, aquí a este lado hubieras hecho el No, carboca allá, este. allá voy a sacar toda la plaza para tocar las tortillas. Oh, para la tortilla. Ujú. Fíjate que No soy tan... allá anda buscando aquella parrilla. Que la va a encontrar si ya día fue que vinieron. ¿Cuándo fue que vinieron? Ya de día, ya fue, pero... No sé. Ya no, hasta ahí. El viejito se la trajo el otro día para acá, creo. ¿Oh, sí? Sí. Fíjate que era mejor que hicieras el carbón para acá porque el humo va para allá, fíjate. No, porque así lo mantiene vivo acá. Ah, va pues. Está bueno, pues. Aquí lo voy a sacar más acá, así a la orillita, aquí, ¿ves? ¿Oh, sí? Claro, papi, ¿cómo voy a estar yo ahí metiendo las manos ahí? No, órale. Jorgito anda cagado el frío ya. Pero necio de andar allá, ¿no? Nadie me dio razón sobre ella. No te dieron razón sobre ella. Alguien la ocupó tal vez. Dice que él está acostumbrado, dice, a cocinar así como en el rancho, dice. Ey, cuando uno vaya a cortarlo, pues no así hacer el fueguito y calentar la comida, pues. ¿Qué fuiste algún día a cortar allá tú? Abuelita, ¿Ah? papá, ¿Eso no habías contado que fuiste a cortar café o qué? a cortar café. ¿O sí? Iba con mi papá y con mi mamá. ¿A dónde iban? Un lugar allá que se llama Los Naranjos. ¿Los naranjos? Ajá, frío, de allá, está así como un poquito así como este de temperatura hasta allá. ¿Sí? ¿O sí? ¿Te congelaban los dedos para andar cortando café? No, porque en la noche se pone así. Por eso, pero en la mañanita está La bien mañanita frío. está bien heladito. Ah, por eso te congelaba los dedos. Sí, pero... Salía ya cuando pegaba el sol es que se ponía bien. Ajá, salíamos allá enchamarrados también, allá con el suéter. ¿Oh, sí? Chumpa, dice uno allá. No. Ya cuando aquí llega uno a Estados Unidos dice la chamarra. Ya cuando allá dice chumpa La jacket uno. dice uno aquí. ¿Ah? La jacket va. Ah, jacket dice uno allá. Los mexicanos Aquí dicen dice jacket. Se dice la chamarra. La chamarra. Y allá como le dicen chumpa. Chumpa. Ah, no está bueno. Te voy a contar una historia. Ajá. ¿Basado en qué? Basado en bolivarianos. Ajá. Yo trabajaba con un vato que era de Bolivia. ¿O sí? ¿A dónde? Aquí. Aquí. Ajá. Entonces el vato, entramos a un restaurante, bueno, pidió para llevar, va. Ajá. Y y dijo que para yo pedí un tamarindo y el cabrón pidió un jamaica. ¿O sí? Y llevé los vasos. Ajá. El problema fue de que cuando llegué, me dijo, hey, me dijo, no te dieron el bombillo. El bombillo. Pero uno a veces dicen que mejor es ser un ignorante un segundo y no toda la vida. ¿va? Ajá. Vengo yo de tonto, entro.
Y le digo, oiga, le digo yo, regáleme un bombillo. Y y la chava se me quedó viendo, pues. Y entonces y me dice, ¿qué bombillo? ¿Qué quiere? No, le digo yo, pues un bombillo, me dijo que para las aguas. Oh, ¿usted quiere un popote? Me dijo, la chava era mexicana. Ajá. Ah, pues quizás sí. Entonces, pero ahí donde yo comprendí, que allá en Bolivia no le dicen pajilla. O ni popote, no, ajá. no le dicen bombillo. Bombillo ¿no? le dicen a la pajilla, pues. Ajá. Y ahí Es la cultura, ¿me entendés? y fíjate que hacen una papa como la papa malanga. Ajá. La hacen así como horneada. Ajá. Y le meten un chingo de cebolla. ¿O Y le sí? echan mantequilla y solo así se la comen. ¿O sí? Está algo rara la comida del camarada. Es que la de Bolivia es muy diferente a la de peruana, ¿no? Sí, es diferente. Es diferente, ¿no? Ya. ¿Y cómo va con las tortillas ahí, compa? ¿Ah? Excelente, hermano. Excelente. Me acordé cuando yo horneaba pan francés allá. ¿O sí? Trabajé en una panadería también. También. Sí, hermano. Usted que ha sido de todo, usted, 14 ¿va? oficios, 2 cartas, 14, 7 oficios. 7 oficios ha aprendido usted en la vida. Sí, hermano. ¿O No, sí? mentira, allá me fijaba yo cómo metían. ¿O sí? Hay que fijarse uno, hermano. No. En cualquier momento de la vida uno... Tiene que ejercer cualquier cosa de eso. Exactamente. Si nos morimos de hambre. Sí, va. Acá ya la estaba fregando, traía la brasa. ¿Cuál? La tortilla. Oh, Como dijo Chapín, mucha, ya está la comida. ya está la comida. No, todavía no está calentado. No. ¿Eh? Bueno, ahora sí dígame cuántas tortillas vas a comer, porque ¿Cuántas se van a hacer por todas? para hacer la cuenta. No, pues, bueno, calentar varias. Unos 14 cada uno. Sí, unas 14 cada una. Diga. Ya. Mejor que sobre y no falten. Ya, estuvo. Porque ya después ya no vas a querer calentar. Vamos a botar el paquete. Ya me quemé, dijo que... No, ya después no vas a querer calentar. Entonces, calentarles de una vez todo ahorita ahí que estás ahí ya ahí, con la iniciativa. Camarada ya que se comía 30. 30 de comida. De la gruesa y de así. Ey, mira, ya oscureció, va, ya se ha visto que ya oscureció ya. De lo que se perdió mi amigo el Chaparro, aquí va. Sí, va. Un camping. El camping. No tiene precio este camping, va, Jaimito. ¿Vas a emitir que no tiene precio? La pesca. Ya. Se lo prometimos a Carmelín, va, antes de que termine el año te vamos a llevar y lo vamos a hacer cultura. ¿Cómo le dijiste? Le dije yo, antes que se termine el año, papá, vamos a ir a que saques ese rojo. Le dije. Joder, ya sentiste calor, papá. Sí, vos crees que está... Ya sentí calor, dice. Le voy a meter una gran culebra allá dentro de esa chamarra. Como la que estaba en el rancho. Ajá, por eso. A la orillita está Carmelo así, ve. Como 40 culebras nomás. Ey, Le digo yo, ¿qué vamos a pasar caminando ahí, papá? ni miedoso este, fíjate. No, Ey, no me dijo, Ay, ay, allí me dijo, puede haber culebra en ese zacate, me dijo, y no los metamos, me dijo. Ah, pero si no es así, si hubiéramos quedado en esa carta no le pegas al venado, Sí, porque no lo no, hubiera visto. sí, no lo hubiera visto, eso sí es cierto. Y ahí estábamos bien cubiertos Bien ahí, cubierto, porque estábamos a la orilla de la Una ramita brecha. de llevar ahí, va. Ajá. Para estar uno paradito ahí, una silla, va. Una silla y unas ramas, poner unas ramas, va. Ahí está sentadito. Ah, está ahí sentadito cae y el todo venadito ahí. solo. Ah. O una lona de esas camuflajeadas como este color así. Ajá. Una lona de unos palos así, solo palos poner así. como una... No, pero una rama mejor para que tenga visibilidad. Sí, va. Sí, porque ves que allí de ratito es cuando sale y ahí es donde aprovecha. Sí, eso sí también. Y pones una tela, hay que estarla moviendo. Eso sí. Y negativo. Pero ya se te está apagando ese horno tú. Ya le bajé temperatura. Oh, ok. Estamos calientes. Bueno, pues vamos a seguir con otro video más adelante. Vamos a comer mejor porque ya hace hambre. ¿Ya calentaste bien las tortillas? Sí, papá, ya está ahí. Ah, ok. Acá el venado. Está bueno. ¿Ah? ¿Para dónde la vas a traer? No, me voy a traer porque ya no voy a ver. Eso te iba a decir yo que no la vas a ver. Lo hubieras puesto a este lado, acá, ve. Ajá. Sí, porque está muy retirado hasta allá. Bueno, pues regresamos con otro video. Más adelante vamos a ver si agarramos algo. Vamos a comer ahorita ahí.